PDP don wipe, PDP don wipe that no be Oraimo called. The party don carry cord like this, eh? That no be I want you. That no be I want you. I say make una dey careful with Obaseki o. Oh God. One thing wey I like about Obaseki, as you dey fuck up, he go first call you inside, he go advise you. He go try take you as a brother, as a son. But e get the way you go come error reach. Obaseki go come carry your Oraimo call like this. He say that no be body don calm down. He say since afternoon that no be dey call SSG, dey call Ogie. As they call Ogie, they send Ogie text follow am. Say, well, our guy is not picking his call. If na me be Ogie, I go ask am say, since when governor become your oga? Danobi has been suspended from the party. Una say that una get party, na ten come dey drive una now. They don drive you. E boys now for social media, they dey cry this afternoon. The party should not make this mistake. The party should not make the mistake. If Danobi is not supporting the party now, Danobi can still support the party in future. Danobi has always been the party. Una go cry. EJ Agbon na him and I put Danobi for trouble. Danobi be dey hide, dey play anti-party politics. EJ, I carry camera, they show their faces. They say for how many days now, Ojezua dey explain. Say he go there, go chill with them, he no go there, go do anti-party. They say Ojezua dey explain. Danobi, how you wan waka now? Call, you dey call Ogie. Why you come dey call Ogie? Go to government house, take gate. Tomorrow morning, go there by 8:30. Go government house tomorrow. Stand for gate. As Obaseki dey drive, they come make e see you for gate. Governor go say, "ADC, who be that?" Go say, "It's Obi." Why is he looking for me? The party that don carry cord. Go APC. Go APC. Oshiomhole, you pepper una, make una come meet am. You and Philip. Oshiomhole is gonna discipline you for all the time una take disrespect am. Well done, PDP. Tell me why PDP no go suspend Danobi. When I see the crowd, wey fall out, PDP shock. PDP national shock. Say this crowd there though, and they Danobi dey mess up. Oh yeah, wey the cord. Oh. As we mad, it is Asue Ighodalo or no D Ogie for deputy. Danobi, your mind go dey. No suspend you. See how the party dey throw you, they burn you. No go the committee, like, they burn you well. Obi, don't go the committee. Obi, no go the committee. They burn you well. Don't go the committee. No go. They don't invite you for question. They'll question you. You go sweat. I no get another work outside politics. I better cut am.